Hello guys, vawizan chu Bilalsanglienin bun interview-na sawt naw te kan nei ding a na, GF channel-a hin. GF channel hi i la subscribe naw ni chun lungsiet takin like, subscribe, comment kha mi lo thaw pek dingin kan hung ngen cheu a nih. Tuhin Bilalsanglien phone call-in lo bieng kan tih. Hello. Oh, hello. Oh. Oh, hi sawt naw te biek che kan nuom a maw. Oh. Oh, GF channel-a kan upload ding a ni lei khan, chun nang khawmin mi lo en pek i ta ti ro. Oh, oh, oh. Chun hi kan veng tieng hin maw. Kan veng tieng hang tiin chun Mizoram-a khawmin nangma a ṭantu che ti a lei ti maw. I fans hai tam tak an um a, chuonghai chun GF channel hmang hin an hung request a maw. Nangma hohlimpuina, inbiekpuina ti a lei ti. Chuonghai vel chu question tlawm tein hung siem a, hienghai hi kan hung indon tum che ni chu. Chun ka don thei ding maw? Don thei ding, an tak naw. Chun nang khawmin i hun hlu tak i mi pek leiin i kuoma lawmthu kan hung hril ni raw se aw. Aw, le kem ka lawm. Chun, aw le. Chun question-a pakhatna dingin hang indon mawl mawl ei ti, nang khawm hun chep tak kara hun hai mi hung neipui a kan lawm hle a nih. Aw, kem ka lawm taluo. Keini khawm kan lawm a nih. Inzat zat lai maw? Aw. Nung hi fu nan nan na kha lu ka ti. Aw, hi i fans haiin an ti ang khan, an request-na hmang khan, Bilalsanglien hi GF channel-a inthawkin inpawlpuina nei ni sien ti kha a um lei khan hi kan hung thaw a maw. Chu, vawizan hin i nang khawm buoi tak chungin i mi hung neipui a kan lawm taluo. Question hang indon mawl mawl ei ti aw. Chun a hmasa taka ding chun khawlai khuo mi pieng i seilienna? Ka piengna hi Muolhoi khuo a na. Aw. Tuta ka umna zing khawm Muolhoi Zion Tree. Aw le. Chun, Haflong ti. Aw, tuhin kum iengzat i ni ta? June tuta ni 16 kha kum 24 ka tling a. I la naupang de ring nekin. Ka la naupang a nih. Aw, chun ieng sin am i thaw hlak le? Sin ruok chu a rem ang ang ka thaw a maw. Aw. Ieng anga permanent tawpa sin thaw naw chu ka nei naw a. Aw. A kar le studio-a i dam in a ṭul ang sin ka thaw vel a. Aw. Kan chu naw le in sin khawm ni sien la maw. Aw. Sin a um ang ang a nel. A ni chun a um ang ang ti chun, kut sin thaw hai khawm, lo sin thaw hai khawm a hung vawng tina ni. Aw. Aw, tukum khawm lo khawm kan nei ve a maw. A ni chu. Kan ruol chamin kan thaw a. A na ngaisang i va um de, hla sak thiem bawk, sin thaw rin nei lo bawk. I fans haiin an va lawm awm de. Sin chu thaw rin khawm chu um tho hlak, amiruokchu a tuta tum lem chu maw. Aw. Kum bula inthawkin lockdown lem min del lei. Aw. Nuoma hun khawral kha nek khan ka ti a. Aw, aw, aw. Lo dam kan thaw a maw. Aw. Kan lo thawna khawm chu a hla ve rei a, san chu mi tin lo thawna ding ram ṭha um bek bek ta naw a maw. Aw. Chuong vel lei chu a nih. Aw. Entawn tlak tak, i nuna hin entawn ding a tam khawp el a, hla sak thiem bawk maw. Chun hmel ṭha bawk. Chun vacancy kha la um a nih. Ka ti chu, Pu Lalbiklien la lo ti ang deu kha ti, va te maw, sai va te vung lai. A vung lai chu, a vang nei pa ruona ti raw. A ni chun. A ṭhen chu ei lo hul lawk a ti khawmin a tawp hi a tlung thei ngai naw, tam tak hi hmu ding um a maw. Per thlak. Pathien thu thu ni tak sien la. Aw. Per thlak thei la ni chu ti raw. Per thlak thlak ta ti. Aw, per thlak thei la ni chu. A ni chun, i ngaizawng dit zawng, nuhmei i dit zawng. Mani duthusam zuk hril dingin, mi mei te ding hi ṭha famkim rak naw a chu maw. Mihriemin dit zawng ei nei seng a. A sam sei sien la. A hmai phek lien sien la. Chu chu a ding chun. Ka ti ta. Chun, hmangaina hau mi hin fahrahai lungsiet thei mi tak ni sien la maw. Nu hringnun indik takin hmang sien la chu chu ka dit zawng tak a nih. Hieng anga va dit. Lekha thiem sien khawm i ti chuong naw maw? Nuhmei lem chu maw. Insung hin mawphurna lien a. Lekha an thiem khawm chu a ṭha chu te. Amiruokchu ieng poi zuk ti ding. Chu an thiem, an lo thiem naw khawmin poi ka ti chuong naw. An thiem khawmin poi ka ti chuong naw. Ka accept vong ang kha a nih. A ni chun tuhin next question a fe ngei ti. Tuhin Muolhoi-a i um ti ro? Ieng kohrana am in lawi le? Presbyterian kohrana. A ni chu. Chun i hme du zawng kha? Hme du zawng hi, kei ka hnuk hi a kar le hin a kawi rak a, ka hrisel naw chang hin maw. Ka hnuk hi a kawi thei khawp el a. Amiruokchu dal chial hme ka du, chu chun hme pok hi ka du a maw. Sizo hme pok. Sizo hme pok kha. Sizo hme pok kha poimaw. Chun du naw zuk ti te lu ding khawm chu ka hriet naw e. Sizo hme pok kei khawm ka du ni aw. Kha kha chu first class a nih. First class a ni tawp. Chun maw, i hlasak inṭanna kha? Ka hlasak inṭanna tak. Mipui laia inthoka hla i sak ṭanna, hienga i hung inlar ṭanna ti vel kha. 2018 am 19, 18 in ka hriet a maw. 18 January date 10 lai vel mani khan. ZMVP Hmar khuoa khan a sak ding khan, guest artist ding khan fiel ka ni a maw. Kha kha ka voi khat mipui hrieta ka suok voi khatna. Kha kha inthok khan Pathien zarin ka lo hung fe pei. I maw. Kan ṭanna tak chu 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 ni. Hang hril mei mei ta lang thlawmin keima khawmin maw, keima inthoka ieng ti ding, a fakna ṭawngkam maw. Fakna ang ti chun, inpakna ṭawngkam ti lei ti. Hi keini chu Mizorama um kan ni lei hin Hmar ṭawng kan hmanga chu hi kan hmang pawl deu vawng a ni chu maw. Ni e, ka chu chu umna ram ni ti maw. Khang lei khan. Pakhat mi bengvar ai thaw chi. Mi lo hriet thiem a lo me chu chun i mei ti ding tulai Hmar hlasak hung suok thar a chun maw. Nangma hi hlasak thiem ka ti che, YouTube-a lem chu i hlasak hai hi comment naw hi ka nei khawmin ka hriet naw, Facebook-a khawm ni sien la maw. Chun hi i rawl hi, i aw hi a pa ka ti a, chun a thum nal ka ti a. Chu chu keima inthokin ka la hung hril che ni chu. Ka lawm tak zet i. Hi a pasal tawp i rawl hi maw. Ieng ti lam ka ti ding, kei chu nuhmei khawm hlasak thiem ka ti chu, i rawl chin taluo hi maw. Aw chin taluo hi ka dit naw a na chu. Hi tulai Hmar pasal hang ti ding chun nangma hi thiem kan ti tak che ni chu. Chun kan ṭan em em bawk che ni ti kha kan lo hril che ni aw. Ka lawm taluo. Awle. I khang ang ngaidan le i support-na lungril hai a lo um leia hi ei la fe ṭawk ṭawk a na. Thiem leia hang fe ding ni la ti i mei ti ni pan sak ti khawm ei phak ei ding naw a maw. Amiruokchu i mei ti ding lungril taka i support-na zarin. Nang le i mei ti ding ei mipui zarin maw. Ei hnam zarin chen chen ei la phak thei ve chau hi nia. Lawm um le ropui ka ti tak zet. Awle. Chun tulai nuhmeihai hi, tulai nuhmeihai bula thu incha nuom i nei am, inchei dan khawm ni sien la, ṭawngkam khawm ni sien la, iengkima incha nuom i nei am? Incha nuom. Incha nuom tina chunga question um ta ro ro chu maw. Ka ṭha famkim bik naw chu ti te zuk hril lang. Aw. Ei hnam hi nuhmei hin a chawi lar nasa lem niin ka hriet a. Aw. A san chu pasalin nuhmei hi ei thlir rawn a. Tuhin khawlai hmun hmuna um inla khawm, nuhmei hung chun pasal hin a en naw ti avanga. Kei khawm pasal ka na ka zuk hriet a maw. Aw. Nute lei ti. A hmel ṭha deu hung chun chu ei en nuom tho a ni chu. Aw, aw, aw. Hnam a maw a ni ti kha. Ei hang hmasa tak hlak a ni chu. Kha kha a ni lei khan, nungchang kha siem ṭha ti inla hmang ṭha a ṭul niin ka hriet a maw. Mi lai, van lang dan kha a mawi chun ei hnam a mawi a. Aw. Chu chun ei hnam puon po po khawm ni raw se a chawi lar tu tak chu ei hnam nuhmeihai a ni chu. Khang kha a ni lei khan i mei ti ding, nuhmei ngirhmun ang tak khan. Aw, aw. Hun hi hmang ngai sien la maw. Chun pasal chungchang ruok hi chu chu, an dit dit kha chu va nei hai sien la maw. Aw. An hringnuna khan chu thuneina ei nei naw a. Amiruokchu ka duthusama ding chun chu chu, ei hnam khawm a pung theina dingin. Aw. Hmar val ngei kha hung thlang hai sien la ka zuk nuom a ni chu. Awle. A ni ti raw. Aw, hieng a pasalhai hin i mei ti ding a lak lut thaw, a pasal an a lak lut thaw inla, a nuhmeihai hin a suk pung aw zo khan thaw inla. Aw. Ei hnam khawm ei tam hrat ka ring a. Aw. I hril indik khawp el chu lai chi chu. Suk pung maw, bank-a pawisa i sie ang deu hin ti raw. Suk pung tum inla. A fixed deposit ang zawng khawmin. Chun, next question-a chun, pawl iengzat chen am in chuk? BA kha third semester ka thaw ding khan ka tawp a maw. Aw. Chu chu inchukna dinga ka phak chin. Aw, a final i pek ta nia. Aw, ka buoina neu neu maw. Aw. Ka hung tuk zawm pei ta le khan insung ding ni le. Damnawna tieng na vawrsawmna insung tlak puk a. Aw. Kha taka khan kan chukna chu ka lo tawp phawt a. Pathien zara dam chun, ka u hi Mizorama lab technician an chuk a maw. Aw. A hung zo huna, tha tharin lan chuk thar chu ka lungril a na. Aw. A poi khawp el ti raw. A poi khawp el, zo thei la, zo thei lo lo la chu a lawm um ding a na. A pam ta lak lo si maw. Aw. Zuk zo ṭawk ṭawk inla chu nuom um a na. Amiruokchu hieng tieng kawnga hin chu chu kan oimaw na rak chi khawm a ni naw ning ka hriet a maw. Aw. Thil a ching chingin zuk hril el lei ta harsatna ei tuok lai hin chu. Khawvela mi rimsi tak naw angin ei ngai chang hi um hlak a. Aw. A vangduoi tak ti raw. Vangduoi tak anga inngai chang dam ei nei a. Aw, a um hlak a khang. Harsatna Pathienin a mi ruot pek chun chu iemani ei nia hril tum a ni iemani ti kha ngaituo a ṭul nawk hlak a maw. Aw, aw, aw. A nauhai ei na, ei phur zo lo ding chu phurrik min phur naw awm tak a na. Ni e. Hebrai ziek khawmin thununna hi tuor lai chun lawmthlakin an lang ngai naw a ti kha maw. Tuor hnunga hin ieng am Pathienin ei nuna thil tum a nei a maw ti vel, a mi thununhai kha ei hriet thiem chau hlak a ni naw. Ei tuor hmain ei hriet thiem ngai lem ti raw. Ei tuok hnungin ei hriet thiem chau hlak, Pathien hmangaina kha ei hmu fie chau hlak a ni naw. A tei lem chu, i mi ti ding ka lung hi a pawng a maw. He hriet thiem naw hi ka hau thei ta lo ka ring naw ni. Entirnan thil ṭha ei thaw chak ngawi ngawi maw, ei thaw nuom ngawi ngawi. Ang thaw thei lo le suk puitling thei lo ei um chak hin. A letling ka nur hlak a ni chu. A kar le Pathien umpui ka oimaw vang vang hlak chang a um hlak. Kha kha chu mihriem ei ni chun maw. Mihriem ei ni chun kha kha mihriem taphawt khan ei piengpui ka ring vawng, nang chau ni naw ti ni. Pathien zarin kum a hung fe pei a, lungril hai khawm i ngaituona a hung zau ṭan a ti lei ti. Tu tieng tieng hin hrietthiemna chu ka nei mek mek. A ni chun maw, question dang a hang fe nawk inla. Piengpui unau nuhmei pasal iengzam i nei a? Pasal hi unau pasari kan na. Far pakhat kan nei a. Ama chu a chin tak a na maw. A dang po chu kan reng chun pariet kan ni chu. Chun in la leng vawng a, in leng vawng a ti umzie chu nuhmei nei loin in la um vawng tina maw? Nuhmei nei hi pathum kan um ta maw? In hrana um hi pahni an ni ta. An rengin in hrana an um ta, amiruokchu kha ka u upa tak dawt kha an umna kha maw. Ruosur khan a suksiet lei khan an lo insan ta. An lo um zing a. Chu chu ni. A um dan tak. Aw, ni sien la chun, hi video hai i hung siem a ti raw. Video mawi tak tak hai, chun hi a scenery mawi tak tak hai dam video in hung shoot hin. Hienghai hin harsatna i tuok am? Hieng tieng kawng hin chu Pathien zarin harsatna taluo hril ding ka nei naw a maw. A hmangaitu zar hi ka zo a, Pathien zar lei hin. Mania zuk inseng taluo um lovin mi sponsor-na zar video hai chu ka hung siem a maw. Amiruokchu harsa ka ti bek bek chu camera hi, i ma ting hlim deu le smile deu ang face hi ka thiem naw ni chu. Ka zak a chi ve met lei hin, hieng chang chu motion-a hin chu ka lel deu hlak a. Chu chun an takna pakhat ka ti chu, kha te sum le pai tieng la zuk hril inla maw. Tuhin video hai reng reng hi, ei hang siem ding hin, a video pakhata 10,000 mani, 15,000 mani kha hung ni ta ni chu. Chuonghai chu eini ta dingin zuk kei dawk vat vatna ding a um naw ni chu maw. A harsa ni chu. Kha kawnga khan hmangaitu kut nghak ringawta um khawm kha thil inphalamna lien tak mania um hlak a. Hi kawnga hin video hang nei rawn tum rak inla khawm, mi ei ta dinga mi an inphal ang bak kha chu ei thaw thei chuong naw chu. Chuonghai neu neu chu, a ṭhen chu hril khawp taluo ni lo maw. I mei ti ding, a fe le hungna ding um kha kar le chu buoina chin khawm chu um hlak a. Amiruokchu khanghai kha chu in bek bek a na, i mani thil chawi chu rinum met, ei rinumna chu tur met le. A ra khawm kha ei lawm dan a dang bik hlak a maw. Harsatna taluo zuk hril ding bek bek chu ka la tuok naw e Pathien zarin. A ni le, tuhin YouTube-a hin maw, subscriber hi iengzam i nei ta le? Tuhin 2500 vel chu ning ka hriet. Aw. Pathien zarin i hau ve ta khawp el ti raw. A ni ngei te. Ṭhang lo lang kan ta ti raw. Ṭhang hang la sau sau ei ta ti raw. 1 million phak ding khan. Chu huna chun chu. Chu huna chun chu video, i mei ti ding shooting-a hai sponsor tu ding khawm a ngai ta naw ni, manin an tum vel thei ta ding a nih. Pathien zarin hieng tienga ka lungril ngaituona pakhat chu maw. Mi ṭhen tam tak chun hla khawm hi a thar a hlui hriet mumal um bek lovin, iap zung zung an ti ni chu maw. Amiruokchu hi ngai hi mi hla an na, min an mi sponsor ngaina tak an mi sponsor ve na. Chun love song ka sakna kei ka thil focus tak chu hmangaina a na hai maw. Nupa inṭhe hnung khawm ni raw hai se, tlangval inṭhe khawm ni raw hai se, lungril na khawm ni raw hai se. Pakhat takin a lo va dampui le chu chu ka rawngbawl ve na ni ka ti ni chu maw. Iengtin am khawvel mi po po, ka hla sak lo ngaituhai po po, dit zawng le lunglawm zawng ka va tling thei ding maw. An dik chi. Kha lai tak khan pakhat takin a lo ṭangkaipui khawm a. Kha kha a hlu ka ti em em an chu. Chu chu ka ngaidan chi kei khawm. Mi po po chu iengtin am ei suklawm thei vawng ding ti raw. An dik. Sawma pahni dam an lo um khawm khan a hlu em em a ni chu. Ti raw. Mihriem hi a inang vawng naw a, ṭhen chu thuziek thiem deu deu dam hla, ieng am ei ti ding, hla phuok thiem deu deu dam an naw leh, ieng am ei ti ding, acting thiem deu deu dam an um a, chuong laia chun maw. Khanghai po po khawm khan mi po po kha an suklawm thei bik naw nih. Chuleiin chun mi po po lawm dan ding, suklawm dan ding chun thil intak taluo nih. Chuleiin chun, ieng am ei ti ding, nang khawm maw, an dit zawng, i fans hai kha lo poimaw ve tho hai sien la khawm, a pakhatna poimaw chu nangma kha i poimaw ka ti. A chun hi, i comment-na hai khawm, ieng am ei ti ding, a sie tieng khawm, a ṭha tieng khawm maw. Khang i fans haiin an hung comment-na hai kha, a sie tieng khawm, a ṭha tieng khawm, nangma khan lo hlawkpui la. Ka zuk ti deu a ni chu, a ṭha tieng khawm, a sie tieng khawm, a lak dan lo thiem rawh ka tina a ni chu. Hi a ṭhen chu na deu deu a, ṭawngkam hi ei inthlada taluo a, eini tlang mihai chuong ti lei ti maw. Ṭawngkam hi ei thiem naw em em a, entirna dingin sap hai chun mi piengsuol hai khawm hi video an siem ta ti raw. Mi ruol ban rak lo hai khawm. Ana chu, i mawi taluo, i nal taluo ti kha. Kha kha ṭawngkam khan anmani khan phurna, chona pek hlak a ni chu maw. Chun video kha an mit tlung rak lo lo ni sien la khawm an mit a khan a lo mawi zo naw ni khawm a. A nal taluo, a mawi taluo, i thiem taluo hang ti hai kha chu thil intak khawm a ni tawh. Kha kha a i thiem naw naw le, i hla sak thiem naw naw le hang ti vel nek khan chu a mawi hrim hrim a ni chu maw. Eini nauhai hin inchawimawi dan hi ei thiem naw taluo a maw. Mi hang inpak hi intak ei ti tawp a ni chu. Tuhin chu Pathien zarin, Pathien zar le ieng am ei ti ding, ei hnam a changkang dan i zir peiin. Ti te te chu hmai hung sawn ta niin ka hriet a. Chu chun pakhat ka zuk hril nuom tak chu entirnan, mi la hmu thak lo maw. Kei khawm a la van hmu thak lo, ieng ang mi am ka put ti khawm, ieng khawm la hril lo. Kha thawk hman khan, mi ti ding a mi lo hmu lo ngawi ngawi khawm an lo um ve tho a ni chu. A khanghai khawm kha, a lak dan thiem hi a ṭul ve a ni chu. A kar le hin chu, mihriem lung hi suk put hlak a ni chu maw. Ieng am ei ti ding. Hla ei va sak lei chun ei nun hi, ieng am ei ti ding. Mi po po le inrema thi um hi thil intak tak a na. Amiruokchu Bible khawma a thei phawt chun nangni tieng bek a ti hlak a ni chu. Kha lei khan haters comment a um pha chu chu, a kar le chu chu a tur chun tak tho hlak. Ei inrimna le ei chengna hai le zuk ngaituo chun maw. Amiruokchu nakie tai tieng khan mi po po ei va sukhlim hne naw ni chu. Kha lei khan ieng kawng a hin chu lungril lien put khawm a ṭul hlak. Chu chu a poimaw. Lungril lien deu put kha poimaw. Hieng a, mi lar i hung ni ta si si chun chu maw. Hang ti ngei ti. Mi lar i hung ni ta si si a hi nangma in i private in official in YouTube channel hai i nei lem chun chu maw. A lungril lien deu kha put a ngai a ni chu. Chu po chu ni sien la, nang khawm i hun inchep tak kara nangma bikna hun ṭha i mi neipui leiin kan lawm tak zet a na. Chun, kan lawm tak zet a ni ti kha kan hung hril che ni raw se. Aw, ti chun JF channel maw i ti kha? JF channel. JF maw? Aw, JF channel a khan. A khan i mi lo thlir ding nia. Aw, lawm a um taluo, in hung hriet fuk ngawi ngawi na hi maw? Aw, keini lem an nawm a lawm taluo chu. Aw. JF channel Pathienin malsawm sien la maw? Aw. Mi tam tak en nuom ding thil le la hung suk pei sien la. mihriem nuna inchuk ding thil ṭha tam tak khawm la hung suk pei sien la. Pathienin nasa takin a letin malsawm sien la, sukhring sien la kei nuom a. A enkawltu, channel enkawltu khawm ni sien la, taksa le thlarauva inṭhanglienna le hriselna nei pei sien la. Hma tieng peia a la hung hring zuol pei theina dingin Pathienin malsawm sien la rengin maw. Nang khawm i fel taluo, ṭawngkam mawi tak tak le mi hang holimpui kha maw. Ka lawm taluo, ta dinga malsawmna ni pei ding ka ditsakna ka zuk inhlan che ni raw se. Aw le hi, JF le hin lan bet dep ro, aw, baya. Aw, lawm a um taluo, hieng ang hun intep tak kara hun ṭha i mi pek thei hi zan khawm a sawt ta, i mu khawm suk el thei a, amiruokchu hi kan hung phone hai ngai poimaw kan lawm hle a, nang khawm hma tieng peia maw. Hi neka subscriber hai khawm nei pei dingin, friends khawm tam tak nei pei ding ka ditsakna ka hung hlan che ni chu aw. Ka lawm taluo. Ka lawm taluo. Aw, malsawmna tam tak dong la maw. I malsawmna dong kha lungliem hai kha, em ṭhangpui ngai le malsawmna beisei a lo kun ngawi ngawi hai ta dinga malsawmna pan chang sa raw se. Lawm taluo. Nakie a pha le a channel ding khawm hung thawn ka ti che a maw, i number ka nei tho a. I lo en el ding a nih aw. Aw le, lawm taluo. Aw, lawm taluo le. Mangṭha ta ro le. Aw le, nang khawm. Tu khan Bilal Sanglien kan kawm zo ta a. Bilal Sanglien a channel kha la subscribe naw hai khan lo subscribe vawng dingin kan hung ngen che a. Chun JF channel la subscribe naw hai khan lo subscribe inla. Chun like and comment kha lo pe seng dingin inditsakna kan hung ngen cheu a nih.